Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун ӑна халалласа пирӗн республикӑра та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Чӑн та, ҫанталӑка пула чылайӑшне урӑх куна куҫарма тивнӗ. Федераци налук службин Чӑваш Енри управленийӗнче вара ӗнерхи уяр кунпа усӑ курчӗҫ. Унта кашни ҫул ведомствӑра ӗҫлекенсен ачисем валли уяв ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ кӑсӑклӑ программа тата кучченеҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал организаци ҫумӗнчи лаптӑка илемлетрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем алла пурӑ тытса ӳкерчӗксем турӗҫ, чылайӑшӗ мирлӗ пурнӑҫа сӑнларӗҫ. Ачасене хавхалантарма тата уявпа саламлама хӑнана мультфильмри сӑнарсем те ҫитрӗҫ. Пӗрле вылярӗҫ, савӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти ирттерни пирӗн ӗҫтешсене те пӗрлештерет, ачасене те пӗрлештерме пулӑшать. Чечексем ӳкертӗмӗр, самолет, пӳрт. Ку мероприяти пире питӗ килӗшрӗ. Хамӑрта ачасемпе пӗрле ӳкертӗмӗр, хамӑра ачасем пек туйрӑмӑр. Ку уява ирттерме пирӗн республикӑри ӗҫлекен сотрудниксен ачисем тӑватӑ ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен икҫӗр ытла яхӑн хутшӑнаҫҫӗ. Управленинче ҫак уява ирттерме 30 яхӑн ача хутшӑнчӗ. Ҫак уявсем ирттернӗ хыҫҫӑн эпир питӗ шанатпӑр ҫак ачасем пирӗн структурӑна ӗҫлеме килессе.